Вайн томехь ду эсала долуш хилар. Вайн томехь ду собаре хилар. Вайн томехь ду вовше реза хилар, къахьоьгуш хилар, нехан лерам беш хилар, вай хан эрна йойуш ца хилар, вай бала боцучу белхашна юккъегӀерташ ца хилар. Хьадисехь ма-аллара, бусалба стаг шен дин дика лелош хиларна билгало, цо шен бала боцург Ӏаддитар ю аьлла. Шу иштта хилахь, шу сийлахь а хир ду, ларам болуш а хир ду. Цул тӀаьхьа шоьца дӀа мел йинчунна шоьх асар а хир ю, шоьх пайда а хир бу. ТӀаккха хӀара уммат дебадечарна юкъахь хир ду шу, кхиочарна юкъахь хир ду шу. Вай хила мегар дац ойла ца еш а, я акха а. Уггаре коьртаниг вай терго яр ду, вай хӀора болх низам тӀехь хилар. Муьлхха хӀума и делахь, низамца хила деза. Низам коьрта ду. Цул тӀаьхьа вайна тӀехь ду Ӏилма Ӏамор, юха цуьнца Ӏамал яр. Уггар хьалха вай къамел Ӏилманца хила деза. Вай дист ца хуьлуш Ӏар а Ӏилманца хила деза. Вай цхьа хӀума къобалдар а Ӏилманца хила деза, вай цхьа хӀума юхатохар а Ӏилманца хила деза. ШолгӀа, вай дин вай догӀмашна тӀехь гучудаккха деза вай. Тахана исламан Ӏалам халонехь дехаш ма ду. ХӀунда аьлча вай деш долу къамел динах лаьцна хуьлу вай, вай дийриг дин дохош хуьлу вай.